Раздӕрау, Ног азы агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы алы къабазы хуыздӕр кусджыты. Бабӕрӕг кодта Алагиры район, Национ музей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци. Бӕлвырддӕр, не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕджы. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы абон суазӕг кодтой Алагиры районы. Культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд сты алы къабазы хуыздӕр кусджытӕ. Сӕ куыст зӕрдиагӕй бирӕ азты кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл сын бузныджы ныхӕстӕ загъта Битарты Вячеслав. Я хочу сказать вам огромное спасибо за вашу работу. Благодаря вам мы строим, благодаря вам учим детей, благодаря вам лечим больных и так далее. Поэтому огромное вам спасибо. Битарты Вячеслав сӕ схорзӕхджын кодта хӕрзиуджытӕй 11 адӕймаджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй райстой кады гӕххӕттытӕ, фараст та кады гӕххӕттытӕ Алагиры бынӕттон администрацийӕ, се хсӕн хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ ахуырады кусджытӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон кадджын уавӕры схорзӕхджын кодта нӕ районы раззагдӕр кусджыты. Алы къабӕзты, алы къабазы хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдоны. Ӕмӕ йын зӕгъын стыр бузныг. Дарддӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ фӕндаг акодта Цӕгат Ирыстоны Национ музеймӕ, уым та паддзахадон хӕрзиуджытӕ райстой дыууын адӕймаджы. Цыппарӕн радтой Ирыстоны намысы майдантӕ, фондзӕн кады гӕххӕттытӕ. Ӕхсӕз адӕймагӕн та саккаг кодтой сгуыхт кусджыты нӕмттӕ, наукӕ, ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ спорты къабӕзты. Абоны фембӕлды тыххӕй стыр бузныг зӕгъын нӕ хицауадӕн. Мӕнӕ зӕронд адӕм кӕй ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сын сӕ куыстӕн ӕргътӕ кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Бирӕ хорздзинӕдтӕ кӕнынц адӕмӕн ӕмӕ сӕ къухы хорзӕй куыд ӕфтой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Нӕ республикӕйы раззагдӕр фӕллойгӕнджыты хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы администраци. Битарты Вячеслав уазджытӕн Ног азы фӕдыл раарфӕ кодта, хуыздӕрты фӕнысан кодта. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг къухӕй нын абон хӕрзиуӕгтӕ радтой ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы сыгъдӕг зӕрдӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Стыр бузныг кӕй нӕ уынут, стыр бузныг нӕ куыст нын кӕй ӕмбарут, стыр бузныг кӕй нын ӕххуыс кӕнут. Ног азы хорзӕх уӕд! Битарты Вячеслав ма дарддӕр дӕр фӕнд кӕны нӕ республикӕйы хуыздӕр кусджыты хорзӕхджын кӕнын. Райсом бабӕрӕг кӕндзӕн горӕтгӕрон район. Пхалгаты Светланӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.